Lungduh Channel-in nan kut nemte ka lo kai. Zan ṭihnung thu kan ngai ding. An hming chu kan thup sal pei. Hi nupate hi Mizoram i sin, Chin rama an ra vai, Falam khuoa inhlangin an um. Nupa duhdawt aw zet le Pathien duh zet, piangthar zet an si. Fate tla pakhat an nei, thla 9 mi a si. Hi nupate i inhlang mi ah thlahrang a um tin a hlan i miin an rak sim rero zo ruangah zohman hlan duh lonak, mi um ngam lonak in a rak si. Mi thar an si tikah hi an hlan mi in ah ziang thil a thleng dah zo, ramhuai khawsia thlahrang an um maw ti tla zianghman an theih loh ruangah an hlan mi a si. An inveng le hnen pawl chun hi nupate umnak in hi an rak ṭih thei zet mi a rak si. Zan khua a sim ah chun, chui in kiangah chun zohman an rak feh ngam dah lo. A feh mi pauhpauh chu thlahrangin na takin a rak den ṭheu. Chui kumah chun natnak malaria le tihri a tam zet i mi tampi an thi chiam chau. Zan khat chu an ihzik ah zan dang vekin sangka pawl tukverh pawl chu a sung lamin ṭhatein an hren i, chu hnuah chun it dingin ihkhun lam an pan. Tholen tla an zar i hahdam ten an it that. Zan laiah chun nu bik chu zun suakin a rawng ṭhang. An naute chu a hei dap i, naute chu a rak um lo. Nu bik chu thinphang tak le ning ṭih takin a rak tho i, an ihnak lu i lalṭin chu ti engin tapthlangah a ra suak. An fate chu tapthlangah chun thi chiain a hei hmu. Chuvek i naute thi chia i a va hmu thut thi mai chu thim lakah chun a rak a au i a ṭap chiam chau. Nu bik i au aw thawmah chun a pasal chu zamrang tein a ra suak. Chutin an nuoi hnen a vung pan. An fate thi chia i a va hmu chu tuar aw lovin thinnain a ṭap ve rero. Chuti i an au le an rak chu an inhnen pawl chun an hun theih chun an ra pan chel chel hai. Nupate thil tawn an hmuh chun rapthlak an ti tuk i an au, an khur, an ṭap ve chiam chau hai. Ihkhun par i nu le pa ṭang hlum i it naute, tapthlang e amahte i chuti i a rak thi mai chu ziang dang a si lo ding, ramhuai thlasualin a that a si ding tin an zum ṭheh. An nupa chun um ngaihnak thei lovin khawruahar le ning ṭiin an um. An fate ngaiin an ṭap rero. Pa bik chun a hlan hnakin nasa tuk i Pathian duhdawt le ṭihzah i ramhuai khawsia pawl i naih ngam loh dingin kan nun a ṭul tin a thei aw suak vur vo. Chutin thlachamnak thawn ṭan a la nasa i an ṭihnak miangmo chu Pathianin a lak kiansak ṭheh i, chui ni i sin an pa bik chu sun zanin Bible siarin a chan a hmang chih. Chui thawk i sin khaw khat hnu khaw khatah fein rawngbawlin a vak suak. Amai sim danah chun Bible a siar nasat tuk ruangah leitlunah Bible hlo thluh hman sehla, keimahin a si vek chek chi ten ka ngan thiam sal ding tin a sim. Tu tiangin amah hi mi tampiin Bible thei pa tin an ko. A rak ngaitu nu le pa, u le nau, nan zate parah kan lungawi. Lungduh Channel-ah kan tawng aw sal leh ding.